Республика 15 улууһугар уонна Дьокуускай куоракка ойуур баһаардарынан ыксаллаах быһыы-майгы ураты режимэ салҕанар. Маны тэҥэ эрдэ Алдаҥҥа, Нюрнгрига уонна Өлүөхүмэҕэ муниципальнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы балаһыанньата биллэриллэн турар. Санатар буоллахха, тустаах министерство кэтээн көрөр уонна сэрэтэр үлэни ыытар управлениетын инспектордара, олохтоох бэйэни салайыныы органнарын, Ойуур сыһыаннаһыыларыгар департамент, Дьокуускайдааҕы лесничество, айылҕа харыстабылын кэмитиэтин, полиция үлэһиттэрин уонна общественнай түмсүүлэри кытта күннэтэ анал рейдэ оҥороллор. Бүгүҥҥү күн туругунан Уус Алдан улууһугар биир га иэннээх ойуур умайар, итини тэҥэ түөрт баһаары Мирнэйгэ, Ньурбаҕа биирдиини уонна Өлүөхүмэҕэ иккини төгүрүйдүлэр. Уоту бохсууга 101 киһи уонна 9 техника хабылынна. Республика төһө даҕаны федеральнай полномочия буолбутун иһин бэйэтин өттүттэн бу баһары муоруга уонна баһары бэлэмнэнии өттүгэр күн бүгүн федеральнай бюджет биэриннэҕэр элбэҕи биэрэн олорор. Биһи билэбит онтон манна элбэх тэрээһин үлэтэ наада. Ол федеральный центр үбүлээһинин кэтэстэхпитинэ, онтон биллэн турар биһи нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар уонна ойуурга далыгар балаһыанньалар үөскүөхтэрин сөп. Ол гынан барыттан өссө биирдэ тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын федеральнай бюджеттан сөптөөх үбүлээһин хайаан даҕаны кэлиэх тустаах, үбүлээһини биэрэр методика, федеральнай методика уларыйа, уларыйыах тустаах. Республика иэнэ олус киэҥ. Биллэн турар, ити территорияны барытын хонтуруоллуурга элбэх үп-харчы наада. Республика үрдүнэн халлаан сөрүүтүйэ быһыытыйда. Сорох сирдэринэн сөҥүүлээх буолан, биирдиилээн улуустар окко киирэ иликтэр. Биллэн турар, от үлэтигэр саха киһитэ күн-дьыл туругунан олорор. Ааспыт нэдиэлэ республика үгүс улууһугар күүстээх тыаллаах, ардахтаах буолла. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр этэллэринэн, бу ый бүтүүтэ сөрүүн, кыра сөҥүүлээх буолара күүтүллэр, онтон атырдьах ыйыгар куйаас күннэр туруохтара. Күнүскү температура 25 градуска дылы ылыйыаҕа. Чэ, отуттан, отукка дылы, отуттан выше уже чэ, начало августа курдук расчеттанар температура. Вот. Ардахтаах күннэр туруохтара бу күннэргэ кэлэр неделя. Бородууктаҕа сыана үрдүүр. Статистическай үлэ федеральнай былаанын быһыытынан республика биэс куоратыгар уонна икки бөһүөлэгэр сыананы кэтээн көрүү ыытылынна. Манна 390 кэриҥэ табаар хабылынна. Быйыл саас сыана суол суоҕунан үрдүк эбит буоллаҕына, бу күҥҥэ сыана түһүөхтээҕэр үрдүү турар. Бу туһунан сиһилии Александра Хлопкова кэпсиир. Бэс ыйын түмүгүнэн ыам ыйын кытта тэҥнээтэххэ ас сыаната ортотунан 0,5 бырыһыан үрдээбит. Ити иһигэр эт кэнсиэрбэтин сыаната 5, бороһуок үүттүөт, тоҥ балык, маргарин, чэй сыаналара 3 бырыһыанынан эбиллибит. Бу сыл саҕаланыаҕыттан ас сыаната уопсайынан 8 бырыһыан үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Оройуоннар тэҥнэн көрөргө минимальный набор продуктов питания диэнин туһанабыт. Набор иһигэр үлэлиир саастаах эр киһи биир ыйга сиир 33 сүрүн аһылыга продукталара киирэр. Итинник набор алын кээмэйин биир ыйдааҕы сыаната республикаҕа бэс ыйыгар 6 015 солкуойга тэҥнэспитэ. Ол эрэн маҕаһыыннарга сыана чыҥха атын. Ыам ыйыгар аҥардас чэй 75 солкуобай буоллаҕына, бу күҥҥэ номнуо мөһөөҕү куоһарда. Онтон мас арыыта 85 солкуобайга тэҥнэһэр. Ириис 800 грамма 80 солкуобай. Онтон саахар 70 солкуобай. Аҥардас бу түөрт көрүҥ бородууктаҕа киһи билигин маҕаһыыҥҥа биэс мөһөөҕүн хаалларар. Ким да контроллаабат игин олох вообще үрдээбит олох сыанана. Билигин икки үс түөрт тыһыынча биирдэ сразу бара. Урут тыһыынча балтараа үчүгэй баҕайы икки тыһыынча үрдээтэҕинэ. Чэйбит игин туата ыараабыт эти просто үрдээбит. Страшно. Күн аайы, неделя аайы кэлэбин мин манна почти постоянно маҕаһыыннаахпын кыракый бэйэм. Онно холоотоххо урут сыана кырата бывай. Бэйэлэрэ таптаабыттарынан туруораллар ыаны. Ас барыта да ыараата. Ордук диэн тугу да ордорбоппун, оту барыта барыта. Мин көрдөхпүнэ то кола эрэ чэпчиир. Уонна аты барыта бар. Какой-то вшивый нектарин 300 рублей. Где же на что наберешься-то? Пенсия 10 тысяч, на что жить-то? Ну, как-то бы закупили оптом, поэтому пока я не покупала, не знаю. Тоже повышение же есть, чувствуется. Атыы-эргиэн лааппылара биир киһи курдук таһаҕы тиэрдээччилэртэн оптовай маҕаһыын сыанатыттан тутулуктаах диэн куотуналлар. Саха сиригэр биир бөдөҥ таһаҕаһы тиэрдээччи Алиос хампаанньа үлэһиттэрэ сыана халбаҥныы турарын кистээбэттэр. Саахар, ириис курдук биржаттан тутулуктаах бородуукта доллар курсунун тэҥҥэ уларыйар. Меняются сильно цены на биржевой продукт, такой как сахар, ну и, соответственно, его немного задевает еще и риск. Он сильно зависит от курса доллара, ну и, соответственно, мы, в свою очередь, зависим от цен, которые нам предоставляют поставщики. Мы же, получается, где-то на месяц запаздываем в связи с тем, что у нас товар приходит через месяц после того, как мы закажем. Соответственно, Соответственно, у нас это сказывается немного позже. Сахастат көрдөрүүтүнэн оҕуруот аһыгар сыана арыый түспүт. Оҕурсу, тоҕус, помидор, хэттэ, моркуоп 4% чэпчээбит. Ол эрээри хортуоппуй сыаната 8% үрдээбит. Бааһынай ырыныгар олохтоох хортуоска 2 мөһөөх солкуобайга атланар, кэлии 5 солкуобай. Фрукта сыаната эмиэ үрдээбит. Олорон атыыһыттар бэлиэтииллэринэн табаар былырыыҥҥы курдук хамаҕатык барбат буолбут. Разница бар. Уже торговля куһаҕан буолла. Цена чэпчэки. Арбуз уже 4 онну болду. Дыня 4 онну болду. 5 онну берем, 4 онну берем. Яблоко? Яблоком меха хүдбели. Бананым мехахтü. Ну, торговля чуть-чуть слабоватый. Людей больше интересует мясо, продукт. Ил Дархан баһаарытынан былырыын атырдьах ыйыттан сыананы кэтээн көрөр уонна хонтуруоллуур оперативнай штаб үлэлиир. Барыта 205 атыы-эргиэн объегыгар бэрэбиэркэ ыытыллар. Кэтэбил испииһигэр түөрт дон бородуукта киирбит. Оперативнай штаб мунньахтарыгар биһи оптовой маҕаһыын директордарын, собственниктарын постоянно ыҥырабыт. Кинилэр кэлэллэр, биһиэхэ кэпсииллэр, ситуацияны хайдах ыана ыраата, хайдах поставщиктары кытта үлэлииллэр. Ол ол эрэ буолбакка, еще кинилэр бааҥнары кытта хайдах үлэлииллэр билэргэ курдук бааҥнар бырыһыаннара үрдээтэ, кредит ыларга ыарахан уустук буолла. Ону эмиэ кэпсииллэр, биһиэхэ кэлэн хайдах үлэлииллэрин. Ол иһин балаһыанньаны биһи билэ олоробут. Дьон көрдөҕүнэ сыана үрдээбитиниин, кинилэр Государственный комитет по ценовой политике бар региональной энергетической. Онно звониканан этиэхтэрин сөп. Кинилэр по звонку реагируйдууллар уонна проверка ыытыахтарын сөп. Ас-үөл ырынагар билиҥҥитэ биир эрэ биллэр, сыана биллэрдик аны түспэт. Онтон төһө үрдүүрүн балаҕан ыйа көрдөрүө. Александра Хлопкова, Батый Горохов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх поликлиниката Россияҕа бастыҥынан ааттанна. Бу күннэргэ дойду доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ поликлиникалар ортолоругар Бастакы официальнай рейтинг түмүгүн таһаарда. Онно 44 араас ирдэбилинэн ырытан көрөн, Дьокуускайдааҕы бэһис нүөмэрдээх поликлиника Москва, Санкт-Петербург эмтиир тэрилтэлэрин кэннигэр хаалларан бастыҥынан буолла. Екатерина Аммосова репортаһа. Бэҕэһээҥҥиттэн күөмэйи аһыйан температурата үрдээн Татьяна Протопопова бүгүн көрдөрүнэ кэллэ. Күн-дьыл уларыйыытыгар сыыстарбыккын диэн буолла, рецепт сурулунна, эм ананна. Бастакы курстан көрдөрөбүн, манна наар ыарыйдахпына аайы наар манна сылдьабын. Миэхэ наар докторы биэрэллэр. Онтон назначение биэрэллэр, тугу хайыырбын эмиэ бартын этэллэр, онно манна сырыт диэн. Дьокуускайдааҕы бэһис нүөмэрдээх поликлиникаҕа сэттэ учаастагы хабан биир сменаҕа ортотунан 500 киһи кэлэн барар. Кинилэр баһыйар үксэ университет уонна тыа хаһаайыстыбатын академиятын студеннара. Эдэр дьону көрөн-истэн баран эмчиттэр сүбэлээн биэрэллэр. Уон давлениелаах холобура оҕо билигин обследование баран сорохторо көннөрү вегетососудистая дистония диэнинэн бардылар. Беременна били көннөрү таххар диэн. Онтон түөтигин оҕону холобура гипертониянан мин да диспансерный учетка ылан уже эмтииһиччэбин көрүүгэ сылдьаллар. Смотрим прямо. Аныгы техника кыаҕа сөҕүмэр, баара-суоҕа уонча мүнүүтэ иһигэр поликлиникаҕа киһи уопсай туругун быһаара охсон биэрэллэр. Эмтэнэргэ, көрдөрүнэргэ сөптөөх условия ыарыыны эрдэтэн сэрэтиигэ туһуламмыт бырайыакка тирэҕирэр. Оборудованиелара үчүгэй, сайдыылаах баҕайы, персоналы үчүгэй баайылар. Эти-сиини бөҕөргөтөр үлэ манна араас хабааннаах. Уопсай туругу чөлүгэр түһэрэр уонна эмтиир физкультура кабинеттара бааллар. Доруобуйа оскуолата үлэлиир. Сыллата поликлиника көһө сылдьар биригээдэтэ улуустарга сылдьан нэһилиэнньэни көрөр-истэр. Бу аппарат былланы биоимпедансметрия диэн. Ол аата жировой водный баланс билэр кини. Например, недостаточность питания диэн баар, ожирение первой второй степени диэн баар, ожирение наһаа элбэх, гиподинамия диэххэ. Дьоннор наһаа движениелара олох суох. Тиһиктээх үлэ түмүллэн бэһис нүөмэрдээх поликлиника дойдуга бастыҥынан ааттанна. Россия доруобуйа харыстабылын министерствота дойду 80 регионун 1283 поликлиникатын үлэтин ырытан кэтээн көрдө. Манна түөрдэн түөрт араас ирдэбилинэн сыаналаатылар. Наш успех обусловлен прежде всего успешной работой участковой службы по таким критериям, как отсутствие жалоб, наличие квалификационных категориях, категории у 100%, отсутствие больных с онкологическими заболеваниями в поздней стадии. Ситиһии инники өттүгэр үлэни өссө күүһүрдүөҕэ, ол иһигэр 400 киһи сылдьар саҥа поликлиниканы тутуу тутаах сорук. Биһиэхэ студеннарга сөптөөх бэйэбит үөрэнэ сылдьыбыттарыгар игин улахан аҥа балаһыан буоллар. Аны ый курдугунан үөрэх дьыла чугаһаан поликлиникаҕа. поликлиникаҕа кэлии-барыы 2-3 бүк эбиллиэҕэ. Даҕатан эттэххэ, бэһис нүөмэрдээх поликлиникаҕа сылга ортотунан 15 тыһыынча киһи сылдьар. Екатерина Мосова, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Уус Алдан улууһугар эдэр урбаанньыттар саҥа сүүрээни киллэрэллэр. Ол курдук, Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо Алексей Троев сүрбэ биир сүүйэҕэ доруобай нация диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэтэринэн дьиэҕэ-уокка туттуллар пластиктан араас тэриллэри оҥорон таһаарар. Нария Бочкарева салгыыр. Мүрү пласт тэрилтэ олунньу ыйтан тэриллэн үлэлиир. Пластикаттан араас размердаах емкостары, ванналары, септиктары, Лодкаҕа тиийэ дьон бэйэтин баҕатынан сакаас быһыытынан оҥорон таһаараллар. Майаҕас олохтооҕо Иннокентий Иванов урукку өттүгэр сайынын үлэтэ суох буолан, бортовой УАЗикка уу таһар емкость оҥотторон күн иллэҥэ суох сылдьар. Икки тонолаах, уон бочка киирэр. Баҕа үчүгэй курдук сөбүлээтим бэйэм. Бастаан куттаммытым ажынаабы диэммин. Онтон таһырдьа дьэ, бөҕө, бөҕө таҕа эбит. Уолаттар инники өттүгэр өссө кэҥэтинэн үлэлиир баҕа санаалаахтар. Инникиэртэ былаан элбэх, билигин онтон атын эмиэ туохтары оборудованиелары ыламмыт, холобура, бу субсидия ыллахпытына, холобура, атын оборудование, холобура, тимир бочканы оҥорор туох инструмент ыламмыт, оборудование ыламмыт эмиэ тимир бочкалары оҥортон хаалыахпыт уонна ити крышаттан били водостоптары оҥортуур буолуохпут. Онтон былааммыт киэҥ. Бу курдук тыа сиригэр баҕалаах, дьулуурдаах эдэр дьон туохтан да толлубакка, саҥа дьыаланы саҕалаан сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтэр. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Өркөннөр норуоттар иккардыларынааҕы улахан түһүлгэҕэ үҥкүүлүөхтэрэ. Культура колледжын народнай үҥкүү ансаамбыла Турцияҕа Стамбул куоракка Файдаф ассоциация ыҥырыытын тутта. Билигин күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии үгэнэ. Бу ансаамбыл улахан түһүлгэлэргэ ситиһиилээхтик кыттар уопуттаах, онон үҥкүүһүт ыччат кыайыыга эрэ дьулуһар. Дьулустаан Егоров салгыыр. Быйыл сайын Турцияҕа буолар фестивалга уопсайа 26 дойду кыттыыны ылыаҕа, онтон Россияттан биһиги Өркөн народнай үҥкүү бөлөхпүт соҕотох. Уопсайа алта паараны бэлэмнии сылдьаллар, 20 мүнүүтэлээх сүрүн программаҕа сахалыы үҥкүүнэн ырыанан кыттыахтара, 10 мүнүүтэлээххэ хоту дойду үҥкүүлэринэн, онтон 5 мүнүүтэлээххэ сахалыы нүөмэрдэриттэн быһа тардан көрдөрүөхтэрэ. Биһиэнэ арыый традиционнай соҕус буолан бытаан да туохтардаахпыт сүгүрүйүүлэртэн иин хаҕалыыбыт. Бастаан хака традициятын быһыытынан сирбитин ыраастаан, түптэлээн, дэйбииринэн ыраастаан бараммыт биирдэ сүгүрүйүүгэ киирэбит, алгыстыыбыт, битиибитин кыратык көрдөрөбүт, ол кэнниттэн дьэ дьиҥнээх хахалыы бу дэгэрэн үҥкүүлэрбитин, оһуохайдарбытын игин кыра кыратык быһа тардан барытын холбоон биир композиция оҥорон көрдөрүөхпүт. Өркөн народнай үҥкүү ансаамбыла национальнай хайысхалаах фестивалларга өрүү кыттар, Саха сирин төрүт культуратын, үҥкүүтүн, ырыатын-тойугун араас дойдуларга билиһиннэрэр. Турция, Стамбул куораты бараары дьабыт, онно бу биһи кыйаарыбыт, хотоорубут, олох бэлэмнээн дьабыт. Былырыын күһүн сентябрьга Корея бара дьыппыт, онно ыныргырбах атын дойдуларыттан кэлбиттэр Сүр 35 ансамбл, 5 страната кэлбиттэр этэ, онно биһи чөдүс месте булуппут. Иллэрээ сыл биһи Эркан ансамбл күһүнүн Швейцария бара дьыппыт. Онно баран бэйэбитин көрдөрбүппүт, үчүгэйдик билиһиннэрбиппит, Саха сирин үчүгэйдик көмүскээбиппит. Фестиваль ирдэбилинэн үҥкүү тыыннаах доҕуһуолунан барыахтаах араас дойду бэрэстэбиитэллэрэ барыта үс бөлөххө арахсан киирсиэхтэрэ. Өркөн ансаамбыл бастакы бөлөххө Бразилия, Македония, Испания курдук дириҥ историялаах, баай култууралаах дойдулары кытта тэҥҥэ саха төрүт үгэһин көрдөрүөҕэ. Дьулустаан Егоров, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу чаастааҕы сахал сонуммут этинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.